Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الآية. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus Ajunan Semulja Kiai Haji Abdul Ghani, saya sangat abtina amul ja'aki, sangat abtina ta'zimi. Tak galib Ajunan Semulja Hadratul Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Maulana Mansur Sifatan Kaula ngaki. Tak kalib Ajunan Semulja Kiai Haji Yusuf Imami, Ajunan Semulja Kiai Haji Abdul Hayat. Tak kalib Ajunan Semulja Kiai Ali Wafa. Benda seteja para kiai, seteja para guru seampun hadir nyuun saporah. Tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak uning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat dak seteja seampun alengki. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pini sepuh, senyepoi dusun, senyepoi tisah, dusun berengbeng, terjugan tisanoreh, ben seteja jajaran tokoh masyarakat saya beten kaula ngagungaki. Seluruh jajaran kepanitiaan dari acara haul pujuk Syekh Abdullah beserta seluruh pujuk Desa Noreh sebutan kaula ngagungaki, hadirin hadirat muslimin dan muslimat dari zurriyah pujuk Syekh Abdullah, saya hadir kesempatan mangken ben seteja muhibbin simpatisan ngereng asyukur ben amu cidak ke Allah kaula ben ajunan sareng Allah paring nikmat sepaling agung. Eki kak dinto cekak iman ben Islam iateh ben edada kaula ajunan. Senomor dua kaula ben ajunan bi Allah paring nikmat sesanget raja. Eki kak dinto nikmat sehat. Senomor telo nikmat sempat salah iman na cekak betena sehat paring sempat hadir ke acara saya ketimangken. Semoga kasayan saya paring ki Allah nang kesempatan mangken kak dinto dadi tanda bahwa kaula ben ajunan pakuna saya sareng Allah sampai ke akhirat. Amin Allahumma. Salawat ben salam ngereng ngaturaki dak Gusti Kanjeng Nabi. Sekak dima Kanjeng Nabi kak dinto saabek ta kaula ajunan dari peteng ngepuduh eki bekaterang ilmu sehingga kalaben ilmu secepon ulama tera kaula ben ajunan bisa abitaaki antara halal kalaben haram, bisa abitaaki antara hak kalaban batil, antara saya kalaban setak saya kak dinto marke ilmu seebek tabi Gusti Kanjeng Nabi. Semoga sateja serabu kesempatan mangken termasuk orang-orang sekenging syafaah epon Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma aslina munten kula yakin hakul yakin sahadir nika bekal eki Kanjeng Nabi ka swarga. Karena di bering sabulan benteng noreh nika amolotan tak buambu. Thank you kak. Amolotan kapi musolla langker peroma malah sebulan molot nika gula sampai ngocak sampian korla endek na sewap tuwapen makita atana odi bulan molot mereka ulina berkat jola tuwap kakan daya ki jika mun bah wap tuwa pantok saya ada oleh sebulan beni karo nase make orengan nyai ki yang ki tapi kalau ben barokah Kanjeng Nabi alhamdulillah kejak berkat jeraja thank you. Alhamdulillah saking dari Lampung orang noreh benih cuma bulan molot beda acara haul ni kak kibri berkat tungi dengan thank you kak. Alhamdulillah ni kenunjuk aki berarti masyarakat kanton ni kompak mentir saja na kompak. Amin. Abada aki acara katini kan ni kemun benih keng kompak kan tak bisa thank you.
Nek cepon gila benih cuma dari kak dinto berde dari coba cukan sesekitar cukan nyumbang menteri Allah sajen tahun sajen kompak saya beri sajen banyak saya beri sajen istiqomah Allahumma mun benih keng atena sampian bagus ke acara ini kata gerantar kak anapa nomor situng kula ben sampian muang bekto mangkin muang bekto napa tak muang bekto salah ki panas ki ojeng ki lesok mun parlo ki ipentai sombongan teh ki nyumbang napa tak nyumbang abri napa tak abri majar napa tak majar wanikah nyempit kabeh mah kita abri kan samar mun lah nyaring aja punten abri kabeh teh nggih Bu sampean mah kita abri pese bukan hadir ni kala nyumbang mah tidak berkat ya selala tak abri pah anang lema iki bakabi ya oleh petok ben lagi na berkat aja mentepak kana saya kabi make sobuna tak gina tanah lah cukup punten agajak Bu deki bah yambak molen kok agajak sampian tadi sing ngampung nika acara na sampian sing rena sampian sing nyumbang sampian se asli ngampung sinegu emik rek hari cek ngampung hari entar tak bengi apa-apa ada pak kanto langsung ngakan asli tak bengi ya cek kula keng yonceng kak mun bah yonceng ki sorongi beberes sorongi bebese sapa orang ngunceng kiai lain na boyeng ki ini kebetulan sakit je tak antar kok. Tapi alhamdulillah anjunan Rabu kelaban kompak samu ke sateja seesom pengaki sampian kesempatan mangkin kente Nabi Allah Subhanahu wa taala kelaban kente selangkong sampurna kelaban kente selangkong benya amin Allahumma macilan kardus nggih. Nah mun macilan kardus maning bacana santunan anak yatim esena berkat di dalam buntan makai macam kardus dikir na saos engki. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Apa napa acara haul pujuk ni kami penting ibadah akhir kak. Sateja mangken tak bengkalan tak sampang gelak pagi ni gula haul pujuk. Sumenep Mekasen haul pujuk ni kai ibadah akhir kapi mangken. Iman kak diman kalaban acara seraja. Lambak saya tak iya hole pujuk mangken iya hole. Selambak cuma ya oleh kelaban hataman mungkin mulai ibadah akhir pengajian. Apa napa penting ibadah akhir acara ketika dintok. Sementara biayanya banyak, sementara kula ben sampian palesok. Ana apa penting dan kula sering ngabala iman kak diman acara haul pujuk katimangken haul pujuk Syekh Abdullah kak dinto bene ka penting na pujuk dak kula ben sampian tapi haul kak dinto ka penting na kula ben sampian dak kapu jelas lagi mak parlo ya oleh pujuk beni pujuk separlo ka kula ben sampian punten tapi kula ben sampian justru separlo ben puto dek ka pujuk sampai kula ben sampian parlo akompol alengki katimangken pujuk Syekh Abdullah nih kami kita ayah oleh mangken tak kira burung teti pujuk reka lah cak oleh bi sampian burung teti pujuk re tak kira burung nih kasih teti pujuk belamba amole kula ben sampian kita lahir lah karena teti pujuk mun mangken di mah bodoreng teti pujuk padahal mun reng mate tak kira cubanyaan bendi beuring ruang abu cek dengan rombongan di beuring bodoreng mate kan to di beuring ki bulan Syawal bulan tekeper osom reng mate kan to mun tada engi bagi nama jidda di jompo male cek jompo saare petok saare lemak saare sopolo saya rasa tak kira pikirna cek make kula ngitek haram kira pikiran to kok ni bini bodesa genteng mau nabahas sering mate tak kira cubanyaan ben kas sering mate tapi makiring mate banyak benggalan ai buan di bering maki situ ngat ada siteti bujuk kan tu beda siteti bujuk si mate di bering mun siteti jerengkong maki compok kapi me ada siteti bujuk lain kualitas lah lain mangken kula ben sampean nikah beda zaman nguncok makanya kanjeng Nabi ada bu khairul qurun qurni zaman saya paling bagus datang zaman thumma ma yali pah zaman senorok buntek zaman senorok buntek sajan semak ke kanjeng Nabi zaman sajan bagus sajan jauh dari kanjeng Nabi zaman nikah sajan cu dore mangken nikah tak usah banding akibik zaman pujuk kak banding akibik zaman aku leben sampian ki keni lamba tahun belung polo tahun sangang polo ben mangken nikah jauh mungkin abang ki
akhlak. Lambat ni tak lebet ya ada ngoreng kecuali ya kelenun, tak langkong, kelenun, mangken, beni kelenun, kelakson. Tidik ko. Eki na banggi. Lambat kula ban sampean biasa antar ke macedi, sebeda eniro, sebeda macedi eblika, se andi macedi daerah Modung. Ni kayen tari lambat ingi baki kacang. Padahal lambat nikah bekto nikah melarat pagi nyari kaju aing nakin ngangkok bekombe padi nakin toto cekungan nakin kilis sengudi iya poi setengah jam tak odi tege ada karena sandal mun tak demodi lambat serepo bon pereng tegen kapan di serepo salah apa ya tak odi abu to mangangal to kamu anak kapi iki na bangki melarat lambat nikah keng make melarat lambat nikah sepeda tado lambat make bede sepeda paling si andi pak kelebun situng aja mun itompak tabang bina kana anik kene ani budi na cium bau naro ome ko. Ada sepeda lambe keng entar ka majadi make ka beli ka ada ret lambe mangken HP andi sepeda motor andi kaju tak usah ngakui LPG aing tak usah angkok yang ko aki Dr. Kiai Haji Muhammad Sibel ro. Bak beda yang tarkon majadi ing mangken. Ada apa? Sudah ada pergeseran nilai sajen maju zaman ken akhlak sajen elang. Lamba orang ngaji Quran ni ka osom mangken ngaji ni kata osom ka anapa HP ni ka andi tu ngideng kula ben sampean mangken ni ka HP ni ka apa jang seneku ya se Quran beda Quran nah ya se hadis beda hadis kitab dalem beda keng sapora make kotang ngeboy jenak deka cagela ongguan bu mangkana gula sering ngebala iman kak diman potrana sampean mun emliaki HP ngak nikah mun tak kontrol make potrana sampean tak teman keluar dari compok tak keluar dari dalam kamar kamalengan sampean kak kamalengan tak mun lambek nilpun nika karo halo karo suara mun mangkin beni karo suara nilpun nika muwa bisa atau muwa anang sampean beda dalam kamar labeng kunci mun parlo kunci na ontal bi sampean kalau tak ning keluar anang di kamarnya keng mun dalam neku HP beda beni ke kamalengan ring tuan nika lambat ni kenil pun karo suara mangkin beni karo suara bisa amu temu muah engke mun karo muah na saya papadeng mun le era papadeng kia iya mun karo le era saya papadeng ngako pak menternak foto kule ben sampean ni selamat amin mangkana akad teng kepujuk kule ben sampean samu ke zaman seampun banyak auba zaman sebanyak musibah ketimangken samu kalaban sebab pujuk kalaban barokana pujuk kulaban sambian bi Allah pasalamat amin Allahumma amin Allahumma mun bani keng marga pujuk abu matura ni ka balamba ihulung ka iki na bangki matura ni gani kene pak kabupaten karo mun patah se lau benta se deja salaman gemedin na ana pami ijaga bi Allah matura ni ke tempat paling banyak pujuk mangkana matura ni ka paling banyak yen tadi orang Jawa tekku sampean rombongan nebis rok betu ampar asta tengki Syekhuna Khalil Benggalan sampai ke Syekhuna Khalil ni keten kula nyala sekol tung malam neng ada ni ka tak bisa ka orang ngarpuan keluar sabis datang sabis keluar sabis datang sabis dari mana mas Malang dari mana Magelang dari mana Purwokerto dari mana Yogyakarta opu dari Belar Kalir ke Benggalan ka reng Benggalan tibi ajual todi ben pecot iluan apa dikibah tempat garing dina gadaan tori kula ban sampean mangken nyelekek kau ring sejelas selamat pujuk ni lah bahwa nyelekek ke pujuk abadaki acara ketimangken beni ke putuk na pujuk tak yen tari bi kula ban sampean tak kira guru masuk swarga pekun swarga keng kula ban sampean mun tak akat teng kau ring selamat kati pujuk ko beter takok kula ban sampean kelanyu zaman ko beter takok kula ban sampean teti orang si tak sae engki na bangki abu jak mangken tusa ni kaya Allah lambak ni ka kula ki kene tusa melarat ka haram melarat napa na boleh salambaan boleh zaman abamba aja cek lambak ni ka apa kalan ngatelak betes haram ni ka setahun sekalian telasen cepon ki zaman nambah bagian posepo je balakek ben babi ni apa kalan aneka balakek mun telasen ngaleleng babi ni keluar ngangkat te cepon lambak ni ka Roma bede petore beng labeng jauh ki ka petor ni ka kaju bun baba cepon teti babi ni ngangkat te keluar walan labeng bede petor yang ka betes eseng-seng samper dan ni kebi balake betes ni ka pahi katela ngatela betes haram lambek ni ka setahun sekalian ka mun tepak kasih meleng lambek embani ka paling ngepol sing malum antar pole cepon lambek tabing selek-sek potek tabing mereka kriking embai pemasok dari luar bi babi ni teku dari dalam
Apa kahalan karo masuk gerigi lambak buk. Mangken benih cara pacaran, keng kenal beri, saya pemasuk benih gerigi, kuruku, cak gelak. Anyuon ke Allah menteri selamat. Amin Allahumma. Sudah ada pergeseran nilai. Kalampi, buku lagi kene kalampi ni kah? Kodung jong lanceng kak, samper mun lambak ni keruku, ku lagi kene lambak, memakin pakun kene. Cak gelak bu. Engkau ada sini kene karo orang ngetok. Apa me gelak kaki? Cok justru hula pulan kene dia untung kan. Hula riba ringki osomai PPKM bro. Pengajian kau sumenep yang buat polisi, vaksin, mekasen yang buat, yang buru tok hula, mekasen yang buat panglekur buru, kau propo yang buat propo buru pegentenan. Karo sampang tak ning buru hula. Cek jalur satu arah pan putar balik tempat kat trotoar ya nakin masuk kantor bupati ro. Ando bak kedelep napa boleh orang. Napa boleh mobil ben sepeda bisa keluar, orang tak bisa keluar, nakin vaksin. Kule cek keng takok ke cerum tajem enggak. Cek compok kule sebiasa karo vaksin. Nakin vaksin kapi nakin vaksin. Kule cek tak, kule rem macam kule ni. Akhirnya kule surban pahe galak, kak surban pahe kocai pamireng, kule pahe bunte murah, nyelenter ke bunda aja. Selain iam bek kule ku tak pahe etoron bi polisi tak ili kule. Ngarang yang guna kanak kene main leker. Kira beker untung ditireng kene, alhamdulillah jang guna. Lain, lain nak kapi iam bek kule torot. Ngarang polisi nama kayak iam bek tak kira di KTP kok. Celinga kimu anak umur 13 tahun gitu. Arame dorot, mangkana untung ditireng kene ribuk. Selai compok jang ni bini make abit tak berak guna. Maksud mar ki dengan kipang pendong benaku ari biko. Maksud ta make asapeda anabit compok sepeda ni kebana tak sekeng. Mu tepak gering apa breng-breng re. Aduh ya lo sapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila gak dinto. Bapak Ibu hadirin, sudah ada pergeseran nilai. Lambak ki kene kula ban sampian kalampi ni kesamper ka. Abu. Nuanu berlebar kapi mun mangken arokan ngibir ke baba. Ke ngibu di sepit ngatas sepeda. Arah pemi pengibir sekali mun ki sepeda ngatas je bu. Alejingan kula sering ngabada iman kaman lejing ni kadeleman titi sampian mun asamperan arukuan eki ba asapedaan takut kining berber angin mun edelem alejingan aman titi lejing ni kadeleman mun alejingan asamperan pahalejingan beri ya mangken ka Allah salah ada aja singang kuibak semua lempo lebur ngak lontong banyak gelu beres cak gula teman ngakan ni nyuates bekto maurib kak. Gula ngakan oleh separuh pa bedereng bini melenase. Akalampian ketat acalanaan lejing. Njak gula sing ngakan ripah repot de emak ajang gula. Melak padeng bengkong ji ya. Medem nase tepak kailong ik. Ker pikir gula pola ajak mengo sedep aja pikir pole eman mubadir kare bedem. Nyaku tak lebur bi sampean. Mangkana sampean jaga aurat ribu. Aduh mun pengajian mantan boleh kak. Kula pidato yatas iba benik bini antujuk ka kursi. Kula pidato le setengah jam pah anang nangis. Kapan anang nangis ku tak iko lupa aja beda kula pidato. Pah songkap. Ibuka pah nguni ibukan ke dalam. Cak gila grup nak kaki sambo dia bu. Beni tak oleh nyusue nyak be nyangureng keng mun nyosok na to kue. Spider der. Ya mun kakula alhamdulillah. Cari ngan tak nyari ki yang enggak igule. Inde titang mata ki cerna ajeling kina. Cagela. Saya enggak le mun nyosenya benyang goreng tobu Terus kadang ibu lagi alabem tobu ra pelek mun nyoso iku tak nyampit. Sampai ajeling aja la kero iku. Beni urusan tenyeng kero buk. Saya ngabes ni ke beni mahrum sampian. Ni ka hukum haram.
Ben boleh cak dengan ki berengkero cepon Syekh Abu Bakar Sato likulli sakitatin fil hayyila kitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun. Setiap bereng geger pasti beda orang senemuh, setiap bereng bekas pasti beda pasar lah. Cak dengan ki polan sekero mun setenyeng tade mage sekero Pak. Ada. Mangkana saya tengah tehkan mangken kula ben sampian zaman oleh auba tapi kula ben sampian dalam aja ge agama dalam masai kalakuan kutupakun sesuaiaki kalaban syariat Islam insyaallah kau leben ajunan bekal selamat dari dunia kantos dak ke akhirat amin Allahumma pon teti pertama kau leben ajunan ngahole pujuk ka dinto. Sepertama kengkek nyelekek kau ring selamat samu ke kalaban baro kana puju kau leben ajunan zaman seampun akhir sareng Allah Subhanahu wa taala kalaban baro kana puju pada iba selamat Allahumma senomor 2 kalaban ngahole puju kau leben ajunan beni coma arpan selamat etunya bisaos tapi samu ke kau leben ajunan eka polo ngabi puju sampai ke surga Allah amin. Nih, sehadir nih dan kula yakin hakul yakin. Sadaja sehadir yang mangken sareng Allah bekal epa polong ben pujuk ke surga. Amin. Apa sebab Allah Subhanahu wa taala sa'adabu di dalam Al-Qur'an walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'. Walladzina amanu orang-orang seiman dak ke Allah. Pasera pujuk Syekh Abdullah wattaba'atuhum dzurriyyatuhum nak foto nikah pah norok buntek lah kuna puju napa lambak kebiasaan puju lamba puju ahli jaga malam alhamdulillah kan to bereng-beng nikah pun malam jaga iya tak kin ke pada sebagian jaga yang tar nginumi sape pah tidung boleh lambak puju nikah pun malam jaga panapa saya pentak nak foto sambian ni itu aki kak. Mun benih keng bi pujuk itu aki. Matura ni kabelambak si budu kak. Tapi makin kan punten. Beda sebagian. Tapi matura muni penting aki ben tempat-tempat lain matura ni paling saya. Amin kau teh. Allah iwak tu aki cengeng. Muni ku pangajen je kita nyambi tak aku lilek kata. Malik itu moja ode. Bah megang sambian. Aku dah setakok. Amin Allahumma. Pujuk lambat satu aki. Mun benikeng marga tuana pujuk kula ban sampian ya Allah. Matura ni kene kak. Sementara ben sorbeja ni kak. Mangken sampung kala ben jembatan madu surah. Surah madu di lauk buk. Mun di daja madu surah. Masa makin daja pada surah madu dia. Sorbeja kabeh berarti. Surah madu ni ke Surabaya Madura. Jadi mun di lauk Surabaya Madura. Mun di kanto madu makai api-apian ben sorbeja Bengkalan. Coba Bengkalan pakun Islam saya kak. Bukti nih aku can kapi nih. Mun benikeng marga ahli ibadah tak kira aku can kak. Kocani ke syiar. Wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Mun kocani ke cekatan deking orang ahli ibadah iki na bangki. Beni karo sampian make gula kocani ke suwak. Mi apa guna kocaan? Deng matura ni ka ibadah tak buambu. Mangkana kocani ka pantang ibuka. Kulis ring ngabala iman kaman ring matura napa napole keng abajeng kak tak aku caan nak nyabung aku caan tangki bu esor baja sampean coba tengali sing Jumatan ke masjid tak aku caan biasa keng mau matura di mah bedreng tak aku caan kak maki bajingan aku caan napa artinya matura maki kocak bajingan abajeng matura maki kocak bajingan apa sak coba tekku bisa sampean sing Jumatan. Masjid tempo na bujeng Jumat kek lagian banyak dar kali dari luar kak. Keng mun matura enore Jumatan napa napa lereng sa biasa maki bajikan di mah bedai luar. Ada bedai bungkona. Ya gila sampean. Maksud tayap siap berangkat ke masjid. Coba nih kamun pasan aroko luar biasa. Ngakan biasa. Kamma mun kanto, mun pasaan, bade barung muka. Ada nutup mun ngakan ke dalam. Ada. Tutup pakai milik kau. Saya ngakan di dalam mungkin. Ada saya buka.
Bebunten, kula tanya lagi orang tak apa kan. Tanya lagi orang ajualan, keng mun ajualan tapi itu tuh baru ngak, keng mun ngakan edalem, nika berarti aroma saja abeng salah. Orang ala ko salah, keng aroma saja abeng salah, nika bener. Paham iki? Coba nika salah tak apa, sekidang papadeng, artinya Arab memakai kok ngakan, bibir tibi, colok tibi. Kan sana secara tak langsung. Salah keliru kita kabur, matura, punten. Mangkana kula sering ngabala, saya enggak mun karing matura aja dan badan reng matura napa boleh orang tanding ada yang berembeng riak. Maki bajingan mun reng matura ni kalau pak kapi coba, ri baring ketika beda Habib coba aki, saya rasa keluar dari matura. Pola kelompok sapi datur ya benih bajingan kak. Kula takut saya nantang acarok toko epetes. Tangki bajingan keluar di matura are gengseh. Habib cokoco Habib enak. Bajingan matura keluar kapi. Nak foto nak kanjeng Nabi coba aki, maki bajingan nyaba kia kak. Makanya kula sering ngabala matura nikah. Napa leking orang tanding ngak sampean nikah tak masuk swarga. Bajingan sekali mun anya maring matura. Insyaallah ki masuk swarga. Bami banyak siamin, banyak bajingan na dina ada. Mulai pangdim medeking kok. Menteri Allah pada selamat amin. Menteri Allah pada abajrah amin. Ben mantir bi Allah pada utati orang yang selamat dari dunia kantos akhirat amin Allahumma. Kalau ben barokah na fuju kula ben sampean tore Indonesia dilanda corona 2 tahun tak remare kak. Coba semua kegiatan itu lumpuh. Reng jualan gusur tak gusur coba. Pasar sepe. Pendidikan sekolahan 2 tahun prei. Masjid pager gembok keluar. Saya tanya lagi ada benih SIM, benih STNK, masker. Masuk ke acara, luar sedia tandon, wajib cuci tangan. Tapi makilah protokol kesehatan ketat aja benikah. 2 tahun tepan di corona kak. 2 tahun. Mun bener yang sakit dijemput paksa oleh rumah sakit untuk dikarantina. Penting aki benore. Enore negeri bering, beda karantina. Sampian mun mari salaman cuci tangan. Salaman cuci tangan ngakan tak beco. Tangki. Karena dia apa motor ni? Pengajian pakun bedok. Coba masjid ni kau pagar gembok kapi. Kan tu beda masjid pagar gembok. Masjid tidak pagar. Maksudnya Jumatan pakun ni kan tu kak. Bengkalan di bering itulah harum itu kurang dici atokan. Artinya pakun kerumunan pakun masker karomon sepeda king takut bi abu segala jadi nak ni. Pelan embung banyak rusak. Kan engki. Benih keng takut polisi, keng takut bi abu. Tapi makilah kula bersampian tak ada karantina, tak ada isolasi mandiri, tak ada cuci tangan. Ning sabulan di bering sakit kula bersampian kak. Engki napa engki? Sabulan sakit belum ngare, sakit 14 hari, sakit 20 hari. Beres pah mare. Ada kia. Coba 2 tahun. Kan tumik ning sabulan. Anapa? Reng matura pulan hubungan ke Allah semua. Sakit benih mah sakit seentara ke ada burud deban solawat seebet cetambu sekali. Cek benih karo masjid. Kaimbong abur deen ngi boncor. Saya tak saya. Pukempuk beda ibung kona pun mari abejeng apa selo ibaca. Cek karo tuana Petra saya tak ibaca. Keng mun solawat tibil kulub solawat sifat nyeng iba tak ada sekali. Makanya kan tonik ke Allah. Kapi sampai Pak Abid matura ning sabulan. Lain matura juga. Makanya kula yakin hakul yakin. Mek pakun saya ajunan pakun ibadah. Nih satu akilam pujuk nih. Mun beniking markena pujuk kula ben sampean tak pangki ingat napa nasib pemangkin. Pramila gak dintok asampung ke pujuk boleh atu aki pujuk boleh mangkin bahwa hadir kula ben ajunan dek ke pujuk semata-mata benih ke putuk na pujuk tak yen tadi bi sampean pakun pujuk Syekh Abdullah tak yen tadi sampean tak itu aki sampean pakun masuk swarga kula ben sampean mangkin entar nyampung taleh benih ka parlo na pujuk keng kula ben sampean makle tak karo salamet etunya ya akhirat mantir pakuna salamet amin Allahumma amin Allahumma sampai sering ulama ide buaki wa betaru abu meja de lima kor senare ani mun terus saking ngede de na baking kor senare seraja na baking kulit sekenye Allahumma shalli ala Muhammad ulama adabu wa betaru ilaihil wasilah nyari perantara sampean atau kata Rasul kun ma Allah sampean kapi asar ngakalaban Allah fa illam takun ma Allah mun sampean tak bisa abeureng Gusti Allah
fakun ma'a man kana ma Allah fa innahu yusiluka ila Allah. Sampian mun bisa masemak ke Allah secara langsung ya tore. Keng mun tak bisa masemak ke Allah secara langsung, fakun ma'a man kana ma Allah fa innahu yusiluka ila Allah. Pasemak ka orang sesemak ke Allah. Orang sesemak ke Allah ni kebekal ngater sampian de Pak de Guste. Kula ben sampian mun tero antara ke Khofifah Gubernur Jawa Timur pah entar tibi pakunda Pak kak keng sede Pak aduare salah sampian posang sampian lapar de Pak kah pemerintah Gubernur Jawa Timur tak tapangki iki namangki keng mun sampian ke bayi perantara pah lebat kelebuna ke Khofifah tak kenal ken kelebuna kenal ben Pak Camat tak kenal ben Khofifah keng Pak Camat kenal ben Pak Bupati akhirnya lebat kelebun sampai yater ke Pak Camat, ben Pak Camat yater Bupati pah nelpon, beri di Mekah ke Pak, beri ya kantor, jadi jalanan kau entar ayo, akhirnya sampian mun sengater kelebun lebat Pak Camat lebat Bupati, salah entar sekalian langsung depak, ben Khofifah sampian apangki, sampian ngakan gratis, mobil lah, tak kin ngongkos ngampung ding kelebun lah, gini bangki, depak tak depak. Entar tibi ben lebet perantara pada depak king entar tibi ini kecung abitan. Kuda ben sampean mangken ibadah tibi ke Allah. Bisa kapi keng melarat saya terima aga. Kuda ben sampean makin ibadah mangken tak sampung. Iki napa nggih? Tak sampung compo jak abajang kuda ben sampean. Apa nak boleh apa abajang masjid tu pernah berdalam putup ketup ya ada. Sampai abajang ku tak sempat saya baca. Rapatkan sob dan barisan mohon HP dimatikan. Apuh. Apa jeng macam jaga pada ruku itu mojo tak macam Fatihah lekang. Ekin apa ki? Akhirah kalau pai kapan jaga Allahu Akbar oleh telo oleh empat ko. Ning pak rakaat bisa lopot. Cek mun metong pesena cukup make Pak juta itu mojo kurang 1000. Ekin apa ki? Anapa tak sampung bekeran bi setan nyonyo akhirah pah omber penyakit was. Mun bisa ipaseng ka bi setan ipaseng ka tak bajeng. Keng mun ipaseng ka pembian pakuntak sengka pakuna bajeng bi setan Eropa bagusan kek bajeng bagusan. Akhirnya bagusan pah teti penyakit was. Allahu Akbar. Can setan nah tak saka kurang bagus asyhadu an la ilaha illallah. Usolli fardol usolli niat kaula bajeng duhur bani asar. Allahu Akbar. Cang setan nah tak saka kurang gedeng asyhadu an la ilaha illallah. Usolli Allahu Akbar Allah. Adan benih takbir jangan. Aja mun sampai 14 harokat gemet benjang bajeng tak saja. Iki napa ki? Nika bi setan bu, was-was nika penyakit, mangkana gin tamboi. Cek gule penduk teman sekalian cek pegele sop bumi lah para tak nyapo jeding tanding ngening situng antri ya ada gule si audu ni ke pah was gule mila cukup mi bede koncong cak gila kita tahu bong pah keng ya ada gule nawai asyhadu an la ilaha illallah pah keng tanding war kuragi ka aing tambu sekali nawai asyhadu an la ilaha illallah nawaitu sauma ghadin an adai fa apu depak kapasaan ni ada. Makanya cepon ulama tambahi waswas nih kak. Kalau bencara al ihtiyat tarkul ihtiyat lil waswasah. Orang mun waswas kau tu atingkel tengate. Mun sampean waswas la terabas tak usah beli boleh. Makecang pikiran tak sah tinggal tak usah toro. Karena make beli belum tentu sagi ya. Jadi setan sa aku tok yat ini kalaban Allahu Akbar tak sah kak tak sah bikin nama tadi tak sah kok. Icek bencolok mun bencolok betal bajeng kak. Maksudnya gula ben sampean lah terapus asa. Karena ni kedeki monitor sampean ngalle kan najis. Dari jeding mari abeco keluar ingat sing aletesan abeco boleh. Ni kan penyakit ni kan. Titi setengah jam king tara beco tok sampean. Ingat sing mari aletesan abeco boleh keluar ingat sing aletesan abeco. Panabit pahakemi mari akela ingat sing keluar akela boleh. Mari akela ingat sing keluar akela. Capuk sekeng mun dia tok bu. Pramil agak dintok. Gula ben sampean mangken banyak coba ibadah ni ke banyak coba. Jadi keng mun nyelekek kau orang sila jelas paratu ka Allah. Insyaallah pernyonan kaula ajunan ibadah kaula ajunan sareng Allah gempang iterima. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Selanjutnya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Sepertama kaula ben ajunan abad aki haul fujuk keng akateng kau orang seselamat
samu kau leben ajunan sanak potoh zaman seakhir ketimangkian bi Allah pakun jaga pakun peselamat amin Allahumma. Senomor 2 kau leben ajunan ka din tengah oleh pujuk keng ikabai wasilah perantara semak depak dek Allah Subhanahu wa taala. Benih keng tak bisa ku leben sampean ibadah tibi bisa keng ku leben sampean untuk khosok ni ke melarat nggih. Melarat khosok ni ka mungkin ka melarat atah lil ku leben sampean apuh metemun metumah la ilaha illallah la ilaha illallah tegadak nyentak malaikat pulpen tega geger sandak gelu ya bade selemes gelu la ilaha illallah la ilaha illallah la jan malaikat jam pepiar ngarai ko bade dikira la tepak la ilaha illallah la ilaha illallah keng makela khosok nasek kapan ipa keluar ku tak sempat mele cukup sejak rajaan. La ilaha illallah kene ibu jalan. La ilaha illallah. Kapan raja pakai sabak deh kak? Ada mun ibreng-beng ta? Ada sebanyak ni kena Indonesia kak. Mun Indonesia kena ngenan ni kaki. Khosok mun khosok. Keng pande pak kebejana kakak nan melak. Indonesia, provinsi Jawa, kabupaten, kecamatan di sana. Kau tajak ngucap sekali dah. Ada haramun yang beriak di nak ulah dekat gitu. Keng mona sampung kau orang seselamat insyaallah guna ben ajunan makilah ateh kak dinto tak pati khosok insyaallah kempangi terima. Kenapa? Atawassul kalaben orang sesemak ke Allah. Paham ki? Kula ben sampean doa ya Allah dan kula pasoki aki. Benih keng tak ada apa. Keng mona doa ya Allah kalaben barokana pujuk Syekh Abdullah pasoki aki. Tak usah kau pujuk kak. Jadi baringi Mekasan pernah beda kejadian. Beda situng orang entar ke perkampung nikah. Ngakoh penakana ke Musleh Adnan. Orang ke Musleh Adnan ki. Beda orang ngabek semua ning koning semua genteng gentengan gula di dia. Beda kibah ada apa ke Musleh. Orang ni kan ngakoh penakana ke Musleh. Akhirnya entar dek ke tiap Roma minta sombengan. Entah ke baya pondok napa-napa pokok ngakoh penakana ke Musleh minta sombengan. Kerja abri kapi kadur ni kak, kadur ni kadur daerah Pamekasan ni abri kapi, beda sa abri ecem, beda sa abri gelang emas, beda sa abri PC, bisa abri kapi orang, pola nengi be asmana kemus le, orang lamar abri kapi bi kelebun kadur pahi tilpun kemus lek ya pernah kena sampian nunggu ki dari Sumenep, cepon ni pernah kena sampian minta sombengan, masyarakat ampun apa orang kapi, pernah kan kamu cek kulit andi pernah kan Madura, cek kulit yang Jember reko, harah. Ternyata saya tak minta ni kau orang kal ngakale. Keng pulan ngibenya mana ke muslim kapi orang ngeberi kak. Saya kacukan ke Allah. Kula ben sampean mun langsung minta benih keng tak beri, keng make beri adidi, keng mun ngakoh ya Allah. Kalau ben barokana Syekh Abdullah, kalau ben barokana pujuk sedaja seberi noritan kula nyuon patak aki hajat. Kempang lebih beri bi Allah etempeng kaula ajunan mangkat tibi tak ngibenya masih tak kenal Allah Subhanahu. Paham iki? Nek iki kal ngakale polan ngibenya sama orang terkenal. Beri orang kal ngakale ni kak. Napa boleh kula ben sampean kallah la karamin ta ungku ngiba barokana ngiba asmana orang seh kenal ben sa ikeleburi Allah cungkempangan paring sareng Allah Subhanahu wa taala. Jelas iki? Paham? Ayo mulai paham. Terus ki. Kakek buk, cek beri bentang bin nih kakek buk. Lanjut. Kapan para turun lanjut? Korang buk, yang ngunceng tibi buk. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang korang mah, yo ada gelum tadi merdua, ada magi jatim telo apa jangkok cara beda jatim aja. Yesan-yesan ke Benggalan, gula kan ring Benggalan kak. Benggalan ni kan tak biasa abini dua kiai tadi. Tak biasa sebiasa ni kak abini empat. Benggalan bu. Di mana beda Benggalan kiai abini ning dua. Benggalan rata-rata abini namun tak telok empat. Tanggi. Untungnya gula beni kiai. Ben gula pesen bi guru-gula. Tina jong bini situng boy. Makai abini situng korli beli pada ben sebanyak. Maki abini situng kor libali pada ben seben. Maki abini banyak cong mun tak ikut engku tak kok bi beng sabeng iku. Apa bi? Allahumma sholli ala Muhammad.
Pon, yang pertama. Kalau ben baru kena pujuk mantir bi Allah jaga itu nyai peselamat. Amin. Kalau ben atawassul ngibas mana pujuk mantir bi Allah Subhanahu wa taala. Epah kempang nyempeteni doa qaula ajunan. Amin. Seterakhir nomor telok, saya paling pokok. Kalau ben masemak, kalau ben jelek dak ka pujuk. Qaula ben ajunan sareng Allah Subhanahu wa taala bakal masuk surga iki babi pujuk. Amin. Amin. Makanya ya akhirat dikasih bisanya faati kanjing Nabi, Al-Quran, orang soleh, malaikat, termasuk pujuk Syekh Abdullah kak dintu bisangi bekaul ajunan dek ke swarga. Pujuk ni kebikengan ketika masuk swarga yang babi malaikat Syekh Abdullah. Pola sampian beda keluarga saiki beuh. Pola sampian beda nak foto saiki beuh ke swarga. Pola beda tatangga saiki beuh. Ada Bu Syekh Abdullah. Bamun iki bekapi banyak malaikat. Cek kholan bentahun bayi atau sentar mun iki bekapi banyak cek pun malaikat hatta walau kanu adadatan nujum make pada ben bitong na bintang elangi mun sampean kasokan iki bekapi mun koroken ngako nak foto na puju Abdullah make kula bisa ngako ka ba iya kuah tatangke bi saya Abdullah ba iya kuah nak foto bi puju Abdullah mun kula tak bisa cek kula jauh ka adunan seandi kesempatan saya hadir rek iki na bangki. Dan kula yakin ajunan seadir nek iki bakal bibi pujuk ka swarga bingkengan. Amin Allahumma. Dan kula ke ngampung ngami pola nurok selamat. Dan kula mangken teman hadir gak kanto sampean kenal ka kula. Bu lekuk sampean iki pujuk masuk ka swarga. Pah kula beda luar, keteng ke dalam ka. Sing gak kula kateng ke sampean, sing ngajak ketek lho. Tore masuk aring bareng ke swarga. Mun sampean masuk swarga sing ngajak masuk swarga ke tibi, make masuk swarga mun bi tibian kengku. Apa ke lagu mun bi tibian? Ntar ke barat ada orang, ntar ke timur ada orang. Kok capung keluar kia sambian. Toh deh, saya ada masuk swarga kiba selain orang soleh yang bisa nolongin. Bila lebih pujuk nikah, pasti ni bakaul ajunan ke swarga Allah sepenting. Kula ben sampian aja ke sambungan dek ke pujuk. Mun kalau ke ngako, kapi ngako. Tapi ya aku abik pujuk nikah seperlu perjuangan. Beda sombongan, macam ke terop, makin lo menlo entar, makin nyiksa. Makilah anak banyak ikiba padahal tarkat kanton iku kuda ben sampean gik nakin mele cecen anak ang melepung pelempung na anak ang tapi tak pikir bi sampian karena nabeng barokah nabeng selamat biaya saya keluar tak igresah iki nabang ki beda santunan yatim megelo yatim pajejer kanto ongke kapi abri kapi alhamdulillah orang abri kajatem gak napa boleh gak gelok pagi ngusar cedak kan kayak coba kibi kajing Nabi man masahayaduhu ala ra'siyati min rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah orang nikah pah ngusar cedak kajatem setiap situng obu dari cedak kajatem nikah ngangkat situng derajat ya junan Allah mun jatem obung saibu yosar bi sampian saibu derajat sampian bi Allah yang kak pah beda satanya ka gula mun jatem gundul le ko pada ka yang ke beda obu oh buung mun gelak si kita ngusar ke cetak gula ambek toron na bu jak gula jatem du kale bu bapak gula mate embu alage boleh mate boleh lagi na mungkin alage boleh keng menter tak mati boleh jatem telo kale kok de pasengki ki ada ngusar sekali kina jadi alhamdulillah ajunan gelak sabareng roh kanjing Nabi ada bu ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah engkau ben orang seabri searabet seh lebur dek kajatem kahata ini fil jannah pada bendua kediki orang searabet kajatem bekal eka polong bi kanjing Nabi swarga Allahumma anapa orang searabet kajatem pada ben arabet kuste kanjing Nabi apa napa karena kanjing Nabi ka dento jatem ben kanjing Nabi cek lebur kanak-kanak jatem paser seabri kajatem maka bekal eka polong bi kanjing Nabi cek din tereng turjan ka ring turjan ni ke muharraman beda jateman ngak gila ongke kiya ke atas salah tak abri pesek yang tarngusar biri ya obung jatem teh ke bulus-bus salah tak abri pesek yang taratanya embuung maria laki ego salah tak abri embuk ngepre eturjan mun enore kan belambok si ada enggak engke terbi Allah pada selamat amin amin Allahumma en punten kak tak elang asli setunya na sampian kakak siung ke empuk siung ke ni kasih bagi kejatem gelak kesah makanya kanjeng Nabi adabu malukah ma qaddamtah wa ma luwarithika ma akhortah seasli tunya na sampean saya sedekah aki sampean senyumbang ke acara ni kesetunya na sampean senyumbang ke jatem kasa setunya na sampean seiki bamule sebeda iya saang belum tentu sampean to rasah
Karena sebeda ia sang ni kebi sampean beli koca teti gerbek, beli kodung teti gerbek, beli rokok teti kokos, beli bakso teti good morning, good margut metoning koning rok. Lok titeti saya bagi kaja tem ni ka bekal besampian sampai ke swarga. Bekal teti swarga na sampian. Amin Allahumma. Nyompeng ke acara pujuk makin pada. Nih kesiding sampian sebeda nilai ya. Karena ketika mati sebeda compok tak turas sebinak foto erpu. Saya sedekah aki ni kakak akhirat bebik sampian kak. Amin kok kak. Ayo waktu aki cengeng jak berkat landi tu ngideng sampian kak. Amin Allahumma. Mangkana apa areng beda masjid sompengan masjid mun bisa beri. Ti nama kita banyak kak sepenting tak didik. Eki napa nggih? Oke. Aberi ke masjid. Jaringan mangken ya Allah. Nafsu ni keraja terlebet kak. Mun tak percaya tu bukti aki. Sampean dari pertigaan ni kagak aja sampai lumayan kan berdering neku canteng malamal. Onta laki. Mun sampean bekto na lebet neku obeng 110.000 atosan ben poluan. Mun kutu masang berempa sampean. 10 alhamdulillah. Lekung lebet pole andi obeng 115.000 masang berempa. Pentran benengkok kaki buk munda iya. Langsung 5.000. Lekung pole lebet andi obeng 116.000 berempa saya bagi. 1.000. Teti gelak masang 10 juga ni keng lampa kak. Keng ada kia sekenian. Cak sekeng biasa minta sosok tanya aki sangang ibu karen. Coba mentro oni ngejak tunya nikah. Nipu kal ngakale kuleben sampian. Mun sampian ebuan andi dua, andi ebuan anyar ben andi ebuan laju. Saya pasang saya ebuan anyar napa saya ebuan laju. Saya laju. Padahal make saya anyar deki ini kebeli ya kia. Arami saya lotok saya bagi mun ke aman. Saking dari raja na nafsona menos. Makanya kuliah sering ngabala iman kaman. Saya ngak ajunan saya tukang nyera akiamal. Ajunan saya ku umik tukang nyera akiamal. Mun asa kalang kong ceknya banyak sesuai akiban saya beri. Mun abri ning saya bujak jeng lanceng saya bu sekalang kong cukup. Abri 2.000 sekalang kong terima lah kak. Abri 5.000 palanjangan sekalang kong terima menteri Allah beri nabal sendai. Abri 1.000 palanjangan kak sekalang kong sampean sa abri dari lauk menteri Allah pataka hajat mangkat sampai mulai naik selamat. Mun abri 1.000 cak ambu mun tak tege mau urip sa sekalang kong sampean. Cak karo ke ngabri ning 500 rupiah pas itu aki benak foto na menteri masuk swarga bendal sandal lah apa. Orang mikir kak mun abri 500 bisa masuk swarga bendal sandal anu apa masangah 5.000. Kabel aki kasih masang 500 jete. Tak naning swarga 500 sate ongga. Ya pada pakai hol bujuk pun didik gelu tak naning swarga. Tapi alhamdulillah pun tenaga kompak abri kapi lagi kak. Setelah ampun nabaring ampun usaha menteri Allah. Setelok ikau liah. Sepertama menteri kau leban ajunan. Kalaban baru kena pujuk. Ya zaman seakhir bi Allah pakun ejaga pakun selamat. Amin. Kalaban baru kena pujuk kau leban ajunan. Lebih kempang depak ke Allah. Pernyuunan ke Allah. Apa kempang bi Allah teka hajat. Gara-gara baru kena pujuk. Gara-gara kamu jana pujuk. Senomor telok. Menteri kalaban haul pujuk. Kau leban ajunan bikengan. Iki bekas war kebik pujuk. Sehingga mungkin banyak tusak kuleban sampian. Mungkin banyak kekeliruan. Keng mun bi pujuk. Ibri syafaat. Ibri pertolongan. Kak dintu kuleban sampian. Bisa masuk swarga kalaban kempang. Karena ia khairat. Saya bisa abri syafaat. Benih cuma kanjing Nabi. Benih cuma Al-Quran. Tapi as-solihun. Orang-orang soleh pada ben pujuk Syekh Abdullah. Pada bisa ngibe kuleban ajunan ke swarga. Mungkin kanjing Nabi tak ngibe kuleban sampian. Pulan kuleban sampian jarang baca solawat. Mungkin Quran tak ngibe kuleban sampian. Pulan kuleban sampian jarang ngaji Al-Quran. Semoga pujuk ngibe kuleban sampian. Karena kuleban sampian pentahun ngah oleh pujuk Syekh Abdullah. Amin Allahumma. Sekak dintoh keran si bisa pada pak. Orang ben lebih nak nyun sapora. Saya tak betis iPhone. Yang uncang boleh tahun datang bung. Mau korang-korang batai bagi boleh sampian. Nah, mungkin korang mah, yuk kamanto. Tak le mulia di dina kok. Tina mang kita beteratin kau lebok semua pola body di bukan. Mana nabi beda bener dari saya pada pak, kebenaran asli fadl dari Allah. Mana nabi beda salah, asli umbar dari keendengan ben kebuduan beten kau tibi nyon sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi.
Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beok, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.